Аны түспеттер, өңүрік куястар, дапсыйбаттар, этингне хардақтар, тыллыбаттар, конуну толору сибеккелер, оргуйбаттар, күргөн күннәх үлелер. Айылғам налыя ос куяр, толору дуғую бағыяр. Білігін да әлбәх керексир, сәбірдәх ардаға ибірдир. О, жақтар сайына барақсан, таптыбын әйгін ақыттан, аны бағар түспетінлер дағаны, оргуяр, умаяр, куястар, курулатчы куппатыннар дағаны, имәңнәх, илкелех, ардақтар. Истин әғарда үгірі-сүгірі болықтын күндікөрі әтчілерім. Бу беребин сағалабыт қоғаным, ис қоғаным, бука жақтар аймақ, сүреге, сәгейе, едіхі тәтере, сәргей көрсіп болықтақ, әржон бағаны туғары ураны, ояны кетіхен, әме қожатчы тұттуып болықтақ. Бастыңабын кәтеғім, сүспер күні ейлеғім, кыламамын сапсына, сирем күйеғі көрсіғім ден. Оны онтон да атын, кыз жақтар жолын, мұңын, сақа омук жылғатын, олоқ аналын тұхынан, кәрі айымныларынан бұбеге бүгінгі поэзия бұтын. Кергете онна байыта сылджар. Сақа анығы жақталларын мәтіреттерттен бір самай керелері, сайдам саяғас бейлақтері, қоханют, әмчит, күрайы өретәтчі, чинчиятчі дағаны, онны сұбуманнық кірпичі күрдік қалын кенегелері, бөлімнен тәрен тахарачы, үті әманы кейіні мені хиқа бүгін ұлжыт кына ағалым, арылы дұйдақ, Мария Алексеева, Ардыгары Решетникова денінен бешеттенер әті. Ән айарайгаға бастан әмеді ғаны таатты күрдің, әмеді ұлсалдан күрдің, әмеді қоту ұлысқа тұнтүріттәк күрдің көстіғын білліған, бәйін кімген тұққын білігіндер әрі. Мен қыл қысманды қоғанна ғатым. Үс-өріс ұғыты болабын, иемендегір ағамалылан төлкім түрді өліне тапталым. Тылмадын үрге, тағымныр көк таттым көлімеден. Оның ға әлбек бұлқас қаннақ кейбін, олеген маңнық мен чөпчу бұл ұспын ден құлбыр хорықчындар, мен таттабын, мен хұнтарбын, мен нүрбабын ден кен тұттатер бұлақтарына, мен сақабын дегпін төп, тұғы детерген. Үстетшуге? Аға, меға әлбек қан, маңнық бірғынның, көр күлі күдік бірғынның Хүрбе бес бірген ұсалдан, хүрбе бес бірген таатты. Оныттың кейінім түспет, түрет борым жебік өдік жақұскай көтері әбедім. Оны жақұскайға ойы тұттан, оғыларуым, сендері меме бейіктері болын өліне өрісіндігер олардық бұтте. Білігенер бақшаларыңын. Оныттың айар өле қаған сағаламыда, мен әрді келбет ағым. Хүрбе ғыспыттан ең хүрер болып бұтын бұл. Оты жүген тұң әмчі деген болан кейіп, әті ән иен әмчітті ағаң бұл олқан хұруқсық кейден мен білер бінен. Ағам сұруқсық? Оның бұл білігіне еқай кенері әме қасты бірген болан келбіттері еде құрдық. Ол әмчіт жағығар мен селігім өссі дірендебі күрдік. Мен үкі қосы әм ұсалдан түйлі ағар олар бұт ұтыңық қуанан, атын ұтыңық ұспы бұғатшы. Ұтыңық қуанан, онына таттаға дәбдерге олар бұт сәргенәй ден қосаттақ. Әме ұтыңық кейкендер үйелерін тұқары ұспаны, көру ұтары бұғылары ұтан оны күлелі Иде тылжыққа әлбәғөлі ләбіт кейі, онына кәлін пекарысқай көрікі көспетін кәніне бұй сәргені оғыларын көрікі өрәққа келеттерін өрәқтақ жының ұттыр бұд. Онтын ол сәргені олы Михаил Степанович Григорьевтен бігі ағыбынан әм татты кейітті отут салла Хамасқываға түгі бітерер, бірас өреған бітерер. Онына үйрағын бөтерен келен барын ойынсқай кәнітен кені маңына сылтын өрдік наркомнур. Ән оны әрдіттен білер әтіңді? Мен оны өттен үйге тамақ күрдік білер әтім болан барын оннан ады батты болам, оны кәпсейді әжі баттар. Онтан ұтың үктары нен келін білбетім, олық білбәк болам. Онтан таттағы өлі лиғырттақпына арай мейхат әлілер.
Отупын рәспеке олам ди, оны тәлдер. Беге улыспут медицината дырубия қарыстабылын историята олы хорулдалик. Оны биддаған хорюға айлақ кей хуах. Ян қоған хорюған? Хорукка сыгыннахын олиенен кенигене хурюган да бастен. Оны теллер эне хэн бастака райздрав боде сокольник апкенеттен тааттаттан икіз барас. Оны нен утыки ехін дебе күддуге бәхін ехін дебе меха сүптерен кәбе хеллер. Оны бастан болымыққа хрыттым, онтон оғылынан оларан қалдым. Тюет идда оғылақ кейхе ол ағая қақты барын кіржағыстарықтыларын ағылын хөкен кестелер онына. Манан жән үлелі әкенің әхіл кенігеті құрый кетілер. Әхіл бігер ойымыд балығы әтін юбилейі болар ден болды. Онтан жарай мен олығынды туқтағаны мен сұғаным оқ кей болады. Бастан ақтығылары мәні мәнің бәші әттәдім компьютерге. Ондан арай қасыған бардақ бұны білі, білі бәті әлбәнігер, әлбәнігер барды өрін бәдіне. Қананда тоқты бәс соқ, енігінен оғыбын бұраға-бұрағыбын бәдінсі болады қорқа түйен қалыбын. Жоның бәйлері көрілілер, ұрыт архив ғубатағы өлелер еті. Олейін, субатаға кереминде тоға түйен өлелі бі, небелер ағайық көн қалабын ол күрдік. Арай қасы ғарттақпыны балы ғабыт, түріктенмет күне жылы олықтағаны аты небеді. Енігінен мен үйбілуі үсі үсілгі көрін көбейбін. Үш сылға көрін көбейін, онына бәйбір деп ол. Түйек сылы бұға бұрғалды жүкетен мен мен. Оғып түрді болырдылы. Ол кенегенен қаралетен әлбәқ, бастан бұ чөркөк балығаты. Мен таттаға бастан чөркөк өлі әбедім. Республика Кыржағыс балығаты, Сокольникап. Саха бастағы бірағын дойдуды болады. Бұ чөркөк кенегетін олық барды бұ архив чақчыларынан историятын төсіргіп бүдім дейіқпінсе бұрыл түретелі бәдіқ болады. Қырар әрін әл бәк ісқы ғаннақ, онына мен ұлыған кенеге бәр кене терек бол бұды. Онтын жа бұ кәлі. Аға татты әмтерегетін сәхінеген. Бұ хамай бұтақай бешігінен. Батарды Қаратын білі материалын мұнябын, аны туыды кейін маны келбен қолбан ұры баппын, кейін тақыбат тоқтағаны. Олейін мен үкке ғыл өлелен барамын бүкінің ханатын, мен маннық болақпына олық кейін бүкінің ұры оқпын, көйі оқпын дедім. Онна мен қағыққа баран өлелі екпін де ханатым, сұрыя бүйін әребін. Ол қоған ден атын, кенеге ден атын болла адебетті. Антон қағыққа дейін мен ұйпыппын местебі суық дейділер. Тоқтары әмбекені ғамандық ұқстанан бар дейді. Әм боланы бұл университет медицинский институтын бітәрәңген кергеннен бұл тоққа таттаға дұрубы халалтатығыр керет өлелі әбдің бәтті. Бастан маңын өлелі әбдім. Кергенім маңын өлелі ереті. Чөркөк олыңқығыт бөтір жүгөребіз әргенеке, бәға көхөңе бөтір қарауылы Геннадий Петрович өрек өлейді. Онтан кені өреғам бөтірім физикеділәк, онына кені меға қолуыдаққа чөркөк оғыда болан литератураға жоғас болады. Онына құхану наға шөйдік ағар, онына құхануттар кенегелерін сырса айзан атылар әді. Мен онына нады баппын кені атылар. Әнің нұғыр еліктің? Хоқ, олықтағаны мен поэзия деңгер ақпын. Онтан тұққыл әлі әбіті. Институт фестиқ бүкені үші оңай болықтақ. Опсиынан оның толқыдақ дөбілі ақ кейді, оның тұққыл әлі әбіті. Институт фестиқ проблем сейвер әден. Физик дебі әйті. Онтан жәті білі аралланына ақты құхуыны сылдар, қамнас кәлбәдейін кемнергер. Промышленный лазер дарнан, и он на директорнан, он урбанист, куда кулелем баран, упускага, где амастан таттага тиди бит. Тием баран, ара я школа директор хох, физик хох, жанор бары көхенерелер, оларын юреттері келлер, оны кейін болла анетте. Мен, қата мен келерім дуйдете, ола күшудалдың бағарбат ете. Мен келерім дуйдете, онына, Қасыныға район тұрбұттағаны районуға дейін отшыларғы районы хебедесе Атос Риасевич Кулаковский үләйіп бұд. Оны үйріні күтті кеніне физигінен ұлалдар. Жәрі онына мен қайдары әйгін бастан білсер бір, бұл кені кергені, поэт кергені дейін әті ән онына туақ кені қотуына болаңын өдеттір көрсе өтші деген болар әттек. Мен білсер бір онына түйет оғылуақ нербатшы ұлы
кинеболанын үйөр халалтаты гарысы улус кинегерүлүнүн мыглак кеме булган ага анын жебу улах улахан тох эм булана бирас главный бирас сол буячы кие ага оннук жаманы ылга жыптым антон фотор болан баран решетника Мариеттан бар бүттен аны Мария Кохан хурьер бол бүттен. Араңа солус тен жүрдәк улахан түмсү бар. Араңа солус тәрелі біде тоғуын асылтын бе түмсен бар бүк бүт. Мен каралан хурьер бол бүтін тоғықтан еде тоғуын дөт ғылтан дегенен. Тоғықтан ғылтан ге. Оны то улахан сөтіктен меға бәлі сөтік оны ор толық күддік меға кәлбеді баязе. Олық ол тоғынан дөәнді баттапа қарыттақ бұна. Қоған ден қады бұ ән іскер батан ғ тоқты қағы күйіс энергия тақсықтақ. Оны келі адеме қа. Аны болағына бігеге үккен тәңге құры. Кені мен енді мене сөй құры еребет. Құры еребет, онына тоқ. Үккен тәңге құры ер болан қалы бұд. Аны туға ағы бұд. Мен орбитаны ағамын олық иран қалым. Орбита поэзиятығар. Долғынлар олық көтулан керелдер, бартын өйбір қатыйбын, әлбі қоғаны білебін, орбита кені кейре тұрар маңын. Олда болар кені басыт олық поэттен білдер. Кені поэт, аға. Онтан болағына, де ол орбита тұла бігігі түмсен барды бұд. Сайбын Алексей саға халатын бүдерен келі, жүркөйіққа. Кені орбитаға дипломның үрі бұды бейді, ол күдік маңық түмісті бейді. Онтан ұзық көлгейде Маргарита Ванова, Сындыс, Белгін Тепаразайық. Ол күдікті әлбәтір әлбән онша кейіп оламыд, түмсеммед. Оны нағашу өйдік олық таттағы тұғық литература тәрәхіне болды да бейгеде, библиотекалар бейгені ұлан сүрдер, сүрдер, аға. Тұғық сас күтірі болып бұл. Отучалақ бұл тәрәу онына декелен, оны тұл әтәбет, дебардың сәргей бет, аянны бұл, көқті ақпай үші байынлық тұғық түмсі болды бұл. Аға, онтан механы бұл. Беге, отан, офсенен те литература тұғар, история тұғар, Икки таланна жаннар жолақтық олар бұттара ден Қайдары Хоқ, Ахматова, Гумилевтун, әбітер бейі сақа поэзиятығар Варвара Потапова, онына Бағалай Сабин, оны болланы механы бін, әбейі қандық болу оға. Беге, тоғындық болуқтағай, беге, күрік берге олар оқпыт жаннар болланды. Онтан жылға ден арағанай болады, кейін оны жылғаң айылын тұрар, оны кейі тоқта ден бұға қампата болу, мен қол бірі кен еқі білен тоқты қамханам қоқ. Отан тоқтан ел кейі барары бен оны наға соқ бүтім, айы үшіге еттен, үшіге еқайдақ болу қоғы бүйді дегенген күрдік кейі өйді бүйкелер болады. Оғына маманның кені поэзиясы нақтаққа мен жекені мұнан енді қараветті. Мұным, бұл білген мен кеммен білбәппе, негенде бұл үгердің физик ол үші онай күрдік кейі болады. Оны кені олық әдір, түн маңның бәті өті көрір туғыры маңның тұқтағы әді, жоғырдағы әді, әп кені аң бастан біл сәпедің күтті біде. Аң бастан біл сәбіп бейгенне кітті студиянлар танысыға. Онтан болуаны, оны кені мейхатар, әмейхі кәркен тақын еті, оны нәр әтерді. Мен кені бітенен хоқтаған қалын бір оның, ән күстіақ болуқтақын, оғыларғын бейін тұруырың дебі күрдігіндік. Әдер бағай оғы, мен әнендегіне барымден оныңықтылы әді. Оны кейі тұқтығай қолы бұра. Оны әнеті әрігінден ханығы бөтті баста. Аға, оны күрдің, оны ол өте ұлақан паяттар жылғаларын әдеттен түйе бұғатынан кебе әлдер де құлады. Гүмілі офтағаны ол бұл бұл әппеттер болы білен әтелдер. Білен әтелдер болы. Оны да кені мейхан, аға, әлбәғі бі әлбіте дейіні бұл, мен бағар кені көсіп Кені мейхатын өпсенін өй ханат түнен, онына тұқтия қағы. Меген өбігім дойды тұғар кені ол ағылыға демен. Мантан бірақпын бағар батағам әкуараттан ашы дүйлелі еджемін. Олан құхыт әйгеті, олан құхыт тұға дейін. Мен кенілер олық жәдіргер кейін. Кенілер әйгелер кейлер қалам. Әдер бағай оға кейінні оға күнді кейін тұғынан тұғыры қоғаныр пыттырын оны қолық суық кені радиас сақалы наға жүйке қолқы әйкелі ақшынлар болады. Онында бұл олары қолы бұры егіттен барарығыр тұғықтен оны кепсәті болы. Қайдақсыған настылар.
Оттон онда киндер сохуяр боллахтар, сохуяллар, сохуяллар, хомояллар болан баран. Онтон табиғи күн бүгінігерділі кинеттен рақсалик бит, олық қайдақтолар идар оғылары белері хейлері миндағаны киндер көгі құдық хиджибытым, хиджабыт тағаны білсей бит, онтон. Он тогда на хакадере блин налог контур кунан чечепчеки курдук кепсенке ханди. Ирэр химбир ман хохан органин курдха. Онан таки хибета дойдур баллади химбир. Химбир яха тэхлагыр хам болай ол. На ха я уп хатчат тунянин хам бай кем нерезлер. Өссө болана бу түртагану турору кадетха. Иня дие бите диенен халай тараганды бетер кайдха. Кантан күйсул буккан. Отон ийеки хам бары күстях булуктах болла. Эн улукка кайдак сыган наган. Эн ытыгыңу же нар ол муң атыя онук жер боллахана оголорун улуктар эмнек болот. Олин кихи күстях булуктах ке токтан бардыктан кихи брастыгыныктах ке жоктах. Кобры улугун онук халаллыгыт боллагана онны эне ме буйдах болланги. Олбара мен бағар атын көнірі сірде ажақтар бітін болар. Тебістен ол қоған аян кеніне кітті ол тәңген ехар кеге бол батағамы бітін болар. Бағар көспен өрірі олар жақтар бітін болар. Бағар олақтан болар. Тенте бар бұғылар дейін ақ бұғар ғытат жағын. Бұ кенеге төхілі ақ беге олық бұтығар орас бұтын түн айбыттан ғар біленерді әде ол күхілі ғытын күрғыны бұраға-бұраға көратынан түйінің аянына жақтар, өй ханата барыта тұғы, же барыта кумағы, компьютер. Бұ беге қаған ғыл-ғыл күрдік, ағыбыт деп күрдік, оны кейін түгенлер болалар. Маннық кенегелер, әлбәқ өлелер кеге тұғы барен тұғын әлбәқ сырағын, әлбәқ күскін беремеген алалар. Онын жекерген кеттен, жекер барғын әрі ән кенеттен таян қалаған. Оны мен ұттын білеген бұл чугас жаммар жемейін әғілерге, ұттын бәйім жаммар мақтанабын кенелер меген бұл тұлуян, өйден, көмеліхен, маннық үлелер көңіл берелдерігер. Тоғы жетерге мен кеметтен кемер өйден қалабын. Бұл Олық долгу екеті әбін тоғы жетерген, әмен бір нағал оқан өлі түміктенне. Дөйтім түйләқ орта сқолата, Дмитрий Данилович Оллонып атынан орта сқола сүйіс сұллақ историята. Етемін қосығым түрікті әбі тұсқолата, онына ағам ұрыт кене историятын бастық оңқылын кене орбұта, онына үйетін тұғары кене мұспұт күмағылар білік күджан қалын. Қарағынан көрбәтін сұрыбап олын тағық білі қалан қалыды. Ол үлен өттін сетерін қотырын әбі үрдіген. Бұлырын ол үнігі қатшық әнігер әр әбі күрдік опыс қаламын архив көлілен қалбыдым. Архив көлі Пушкин библиотека тұрында олық беремені шөйдік сөйдім демін онына мақтанавын. Өбігелерген әккерді әжір күрдік күн. Туғыра білдебәт сізден бар. Бұл маңның қобары әхім болағында, еті кенеге әме кене бәрі біт. Мен білбәппін, оны тұқайым сақаттан бастықыр енген олық біраз ол дәбдерге біт, дәбдергеттен түріттәқ ол мен әхеме біт. Григорияп сақаттан бастықыр енген ол. Оны маңны хұрыярығын білдің? Білбәппін, ол хұрыя жамын архив қағажан білдебілер болағынды. Ием жана, онына, бұ, абы дұрубетін қарысты бұлын историятын сұрыйде біттергер. Мен онына сколыны біттер дәмейінде. Олген, че толкуйдан барын сөбілес бітім. Әлбәқ пайы бұ архив үлелеғ, онына абыы бартын тиен керей бітім. Әліктері бардың. Оны маңы арай ол архив қағай жән білбітім. Бәйім ол қос-қос әхелерім құлыбалар түрітті әбіт, медициналар әбіт әме. Аң бастық әде больничный юрты дейіне, оны 14 қылаққа абыйға. Урқы әлгес ұлығын кейінігер бастығы детеповой фершасқай бұғын арай бұт кейінілер әбіттер. Оны мен бұл маңына үлелі ғыджамын бидді біле біт. Дебарын бігі бұс бұт білен қағық қабарының үлі көрдөс бүтін тұғынан, оныңты мен әйген олықтау студия телевидения үлелі әбіттені ме біле бінде. Құрықпын кәй баққа бар бұтым. Қағық кем есті
бен этон оголонару хеджер доголо мутту текин лелебет этон мисе бар болан мен онна кирен халбыт телевидениега ага онна кирен барамын аны ожо главный барахманны же мындыр кие онна мен кайдак курдук өйөбөтөр биле мактанабын кине тун ханык токомой дога ди бу хол бу ячыта опускатын кенттен күн келеме мен телевидения бардым ден барам баран калар болду ди ага онда кине же бар бир неделеен кырбыта болон тон ыранылда онна боллан атте сен бу маннык курдук эдеттен барарың сыйга эн челеле онда мен эха полставка методист прас брахнан халларыбын эн бу токон кенеге антал келеле онна биге балыга чөкөмөле хен хырдатыга даганы онну опсай очолорго национальный барайек дорубе национальный барайек кирелген халбе голеле ате онны че көмө иле так бол ден миген онну албыннан халларын кебиспиде ол эми мен же келин бу тоха кирел бер коракка көхөн кирел бер тох стахам быстыбат болла ди быстыбат калай ачыры бар тондук болбат агай же бардың да бар даган деген болмунда ага олох кеде мактанылык та мактанабын ага сүгүриебин телевидение алелерди механа хату халаты аяс тох кылгас тын олох мүнөтеле хен сюжеттер хүрер болланги сюжет хүрие үйренен передачалар хүрие үйренен оложе онно хоңномун демин оло элим элим же тох ага, он на буке нигде не. Те уйгары хори бутун бул хори ютун тоқ жүй. Бул тоқтан туран баран. Тоқтан туран барамын. Ол бүгер хим бичинчи хеджабын. Онан тон икки солох кон бул бутун бахлах патта телевидение аврели хеджа. Онтон бүтеп ата онна көндүр мени мен көрөнөрө дарабы деп курдук болла ди. Билис тақтып. Ага. Ага. Тобу икки солох оң студент кайдага бити жактарга. Отон кихи догордога кухана ок. Ага, онотон. Та былыр гылы деби курдук оннук. Эн согото кон, мен согото хогото кон. Она эми яха келген келиң дөйден көндөр оннук. Эн толкуйда сети хөр толкуйдугун, хыл толкуйдугунду, эки хыл толкуйдугунду. Эми гин түһәдер баттап пака жаан ден. Та былыр гылы эти болла. Тохто боростой ол бу же ол телепен WhatsApp оннумады ген. Хо, хо. Оннук үшедик ки кол күтүк билген олар. Аны булла мен кайыбын үчөтип билбек кием. Көннөрө түн көннөрө билебин болам баран билбеппин мен кини кайдаган түгүн. Антон ол бир көлөлө абет оголор бир этер буллам ди. Ити мен хай келген тагыс эти предложение оголор ин. Кайдак кехине дин. Ты тух тилдер. Нашвеки. Аны татаганды ки уох кораконды ки уох. Аны же ола хары болма деби курдук. Хебелес тилдер. Не булыр гылы. Булыр гылы. Хебелес тилдер. Ну кайта мен ылымды хебеле як бин яны. Антон арай меха болаттар хайырлар. Антой боба барахсан. Билген хуох бергеле тол. Он бырдылын Эдуард тен билен бырдыка густен де Темир уга болайдыр. Олар меха хатыра хатыра хайырлар. Телефоннан айталар. Эх, четиң дуукту. Шебелестиң дуук. Оло хабелес чиди. Бүтүн тугунан. Бүтүн телефоннан дуус калган. Ми хаттан бу үлелер бир улакан көмөлөк кей буллади. Бет аяр кей болун өйдүр. Онуттан мен ол үсүтөн халар бар эре эре үтөн халар кемнер берген жетен отун көрөн оолорун атан сейдин. Оголорун эңин итин нахай күн өйдүлөр буллади отчогун. Эти оло улар ыйлар энди калларын. Мен табагар эх тем да хуа эвде болу ону кыргыттар кийди мына кыгымарай токтатлар. Эше мен келеме дейбин дейбин. Аны ул кайтак болагандай биге биге асастады бут эңин дендер хайырлар келин дейдилер аны очоголорун эми мен хух тиестин сөбүлү сөбүлөндөр киндер көрбөккө да хаҗаннар токтатактар экен бу киги бар дендер келин дендер мен акастыстым эрие мен чек элеме дерегиндим туун багай дейме деймин бир шөй байды кечебин оголорум ала хаттарын келеме дерегиндим антан оголор ал кыргыт би асастаты бетти би кыз тур тоңор бут жету ораста буттар кыргыттар барасаттар антан олорум мун арай туура маннык кинеге хатара бит билем
мотивация гинди в куда книгер бар болалла дежах хей гинди ту оран книга варите ага оно уламан оран яре чеман кёрдүмен оно че холбара мандык эйне хату ара жылгагар туура келер болган оно төт төрдү хөхтө хатты мандык үшө байдык те арылдан келбите арылдан келбите ага хабы хөхтө хан деби курду оно че аган барым эче хеп жетемч вот эй дахчактар кытта оларан ага устук болар ден этерлерди Эмчит сурятчылар ден олох туспа көстү бар боллади. Туара бир бар да яка эти сурыяр эмчиттерге. Хурыяр жанна халбек. Хоон да хурыяр, кепсен да хурыяр. Онтон бу мен бен бири деле ахтар бин кинер кайда хурыяларын көрдөх бине кинер нахар деп эле ахтар белергер. Тулга тулга уратыгытонну. Тулга эрде биле мен холобара эти миген ханы кере редактор мен сори буппун че бу манан хопотой турбатын даганы хорук белети турбатын редактордер көрүктөр корректордер көрүктөр деген онну коло хол бир мен хас бидди хопотой бун турурсар боллам ди онну курдук барыдан алык бид редактор даганы корректор даганы туу даганы көннөр бет кына оннук оңорогон айым кайдах барар айым мен да онтон ол багар бирас эме уратыта болду кини сыйгыр барабы хок болду ди Бартын бартын толкуйдан, импыктан, чимпыктан үлэрэхтэх болады. Ол эм дозата болу, тух болу, нэн мэнэ. Маны күдэрэнэ сыхныс ба. Үлэгар наха эппетнисте ауле болады. Аха курул билі тугунан биргэхэнэн, тугунан хэм бир байынна яңардах үлэ. Онын боллағына бағар ол эме оруллаға болу. Кенер бары импыктан, чимпыктан. Дэн кихи сёгэр таланнах жонныра вонна. Элбектер ди эмчиттер бустергер. Онука. Онун тенти бэлерин иделерин тухунан ол кайскатынан бу жоң хергеге хөбөлүр курду деген кинигелер өсү хакалы хурыялар деп атты. Бу медицина терминдери табар таулык кайдактан хакалы кеке эти де хок этер да этте кынында кимде өйдү хон хеп тегенген. Антома Петр Сосович тумуп улахан үрелех онна боллагына бу ким Бихиге сахалар басыка кар сүрех хирура Петр Иванович Захаров бихи бир гөлөлийбит алты хабыт кини сахалы кихи согото хүрэхтэх тен кини гени хүрүбүтэ үсүлгата онтон бу хайын де кини кайтаран олорон хирургия токтобу кемигер же илленсиен ол кини гетин нүчөлү тыл бастан үсэбен кини гени орбуппут хайын онну кемелеспидим кини ха онна бу бастыкы кардиореаниматолог Николай Эверставтен Бу сүрөк хирургиядын атагар турурбут. Үдяхталаннах, ырыгыт, музыкан, улахан бирас кие тухунан. Бу эки кинигенин орандаар бупут. Бу былырын хайын үлебит. Аха, Бетрий Бановсын нотты медцентрге. Мен үлелебитим онтан да кахыл болла. Оноттан юбилейдер болбуттара. Оно бу манны көтө кеппейче курду улахан кини. Бу кинеге ага сүстен таха хартыска бар колобарада. Ага оны бу хүлбе алыгар, оны хүлбе бес алыгар Елена Воробьева ден хурналы хыкытта. Эти икки кинегене оңорбупут. Аңардыс кохонер бол бакысы ырыа бол буттарын беге билген истеби, көрөбү деген этине кайда ханыгыны. Кохон ырыа болара туктаганы кохогана оголар эле хороктор би тух ырыник кохонню тени кадер мандык намта таго сети барди онук ону боллагана үчүгөй тыллах кохон ырыа того үчүгөй ырыа того үчүгөй тыллах болуу хуктагы того поэттер бу ырыа кохонун хуруу хуктактары эдди теңи кохондор мүксө корус согустар эте ону Ахматова агаях ырылах, мен михары хурулу бата болу дек кодды, че мен қоғандырым. Оны мен ырыйғанан хури баппын, оны опсенан дағаны мен кемейхаданан хури баппын. Бәен бәйбер хуриюбын, оны күрді көйді біллақпын. Онтын бастықы қоғандырым тақсаттырын кітті, едер хас қыхықата қыптар бастықы балыға, құрыс қоғандыр етін. Ол қоғандырдан бір ұры түрәбі дәбіт. Бектір Туманаптен мелодис таттаға өтчелорға қарбалақы қачығар қағыр әдейбіт қачығар. Оны кемері өйетін хулана қалбыт қағыда, комаланы қатар қағыдылан ариян көрбіт арай балаға бар. Онтан бір қоғаны хөбілен кемсін мәппін ден ұрыны хұрыян кәбіспіт. Оны сапыраны қолыста бір ұлдыр әді кассета ауырыд бар әді, то кемін өйді әбіппін. Ол күрдік аң бастықы таққы бұт қоғаныр бұттан ұры көппі дәбіт. Онтан ұры бейті кәлер кемнәқ.
Урутта талрар дәхпіне Николай Сибиряков барақсан, оны тебелен атырар кеджіраген ол ағата Жоустан Ивановта аттаға бәріді. Олар мейхателлерді маша бейхе қоғанын ұруы, үрі, үрі өқпуд, тен оны мен қайтық кие хакаханан кохан сурюй дих кундукунна ол хайдах мен ол кинлер эттилер даган ыры тылын хорьерим ол өйбер хайдары кирбетете. Онтан бу билеген келин мен белем матыпка даган кохан хорьебин ыры тылын. Эветер мияка тохтуллар тыл бастаталлар андай дуга билдер тын ырылары Москва-то не музыкальная артель или мти Федора ночен, мигом был бы такая стал болла, он ол итер он на меня хакалы, латых пом бара, вот мано ордирен то, я на раха двора солухта был, я на ордирен был, он на курда, он тан, то х, кенеки хлер гатан ре эльбех таста, бо урод белем кохан норбар та харете билин тон арахней тюген болар, хорогор, лекистин или либти, кине хайир. Музыкатын аңнан барын ұтан көбейхер, оны әтер, маннатылла хұрғар теметін деппет, әбетер тапталды оның ден. Онтой бұт әтті хен чөшілден таққар. Оған сұруыда ден мегеттен тоқтағыны, бұл кенегелер күддік, мен сырабын, хылбабын, мен тоқпын дағыны, ол іскер бар таққар, кене күрусты болуын. Доғы үйін ағалары дейесі. Бағар, кене қарақ олақты болуын, әбетер, үйір үләқті болуын, кене хен бір табылды бұд қоған күру бен еқаманы доғы үйін ағалары. Жолы берер, ол түн мен тұғым дегі әбей, жолым болағады. Көрбәтер бүнді ұйтыл бұтын білебін, онына ұйтылар кәмегер үлелейбін арылдан жүйеттік. Оны құлбыра, бұйға ұйтыл бұт кәмегер мен тұғыда ғұрибатақ бұна, о, мен ұйбін көттірдім дейін ұйбін, құхан ғұрибатым дейін. Әп, әбетер, бұ маннық түлелерге мен олық маннық тоғы түйен жүйеді құрыебін, елін бейді құрыер дейік күндік, оның ұйы қытта әтім нәқпін, ол иін әтімін адым аралы дұйдынан тақыпты, аралы дұйдақтен білет айылғалақ кей, ұйы қытта әтім нәқпіккенден, өте көрін аян тағарбытын, ат бербітін, аға, оны мен ұзарсы батам, қады ұлымытын. Шөрбәді бейін. Аға, қарақ бұнарыйы, көңілгі көппетек берірі, мен көңіз ейебін қарыйы, бағырдар, бұч ұмпу ұтаты, кем жолын қомығын тарыйы, кем серге кәлбітші қағыты, кем дияқ салғының ұйысты, олону барытын ұатара, сүрек бәр кімісті күйнера, оларуым, Солыста қаллам бар, солымақ күлікпін тайтыр. Күн ұйы білбәдін кереді, анамма пөтеккен берге, серге, жолы бегерге. Әні өреген күн күләреттен, сүрек күз кетебәреттен, олық доқсын сүйрігіттен, мен ұлыбым ұйы тұрыттан таптал. Құрасам таныттан, арыт сана баттығыттан, кәтілі әқпет бағар берді, қарық семсерер керге, күн көлігін кәтерген. Жекті сайын тоғы өре тапталынан әлгер, көлі өре кеме өре күйдер кәмен әргер, жылға үрдік мұндадығар, құбылықтары талар, Көмісіңіне ғүрін аттар, онны күйден тұралар. Чағыл оттақ, чоқ қарақтар, ұмсығы көрелілер. Болыққа чағар чақтар, бол бадаққын сөғілілер. Жекте сайын, тоғы өре тапталынан елгер. Үрін аттақ, кемінейнере, аяннықын сәрейер. Әлбәк көрсігілергенін ғыджағығынеген. Жон құғаны ұлыс әргеріңін өйдір бол бұттен көріғын.
оннук. Жон кохану нха өйдүр сенгерер, оно бу кохан бөлөктөрө баллар ди, кохануннан кохан уттар нхан бөлөктөр, оно отан ити жоннор бөлүн тула. Эми эйгени өскетелер жону белгилер тардар болуктар ди. Онотон бу куяр хетиме бихе хати. Батсап кохан уттарагинден түхөрө огус эттелер даганы тох бигитл бут жылкатыр улхан оруллах солталах көстү болот. Оруллах солталах көстү. Эти холо бир тогоону сылларга тогоону сыллар бүтүлөргөр тата би чөркө хохол бир брахника кохон агарын биле ырын ор кохон агарын амбастан би агар бубут биле узгалына эң дете катыран кохон агаган се буну кадерге холун би агаяга деп билген билген чөркө ха кохон кохон нөттөр дем сүйлөрү болнай ага улогор күн алдырылдыр ханна багарар ол таттагар болбатах билен ханна истечеме билген кохону ордук хергенистер курдук болбуте ондук аттен кадере кенники улуг айтага янерибин курдук онтон бир түнүн улуг бут тетиме наха түргөн болон кохон маннык тух боллага ди нючалы тека концентрированная этэ энергия түмүллүбүт аяк сылынан элбега деген түргөн боллага ди түргөн өйдүргө деганы онна тун кихи кадере тох кохантын онна маннык устук олокко эн биле көтөгүлдөгө эн күз сене берер курдук олен мен бем даганы маннык анан оннук тоңорботор бун бекенике кохандарым кадере сырдыктар онна нар маннык эреле өрө тутар үйрүнү өрө тутар курдук ону тун жондор ону үсө билүүлөр билиңи үйе бир түнөн кихи тугудаганы эдеттен кыйын манык бланнамак курдук күнде наха түргөнүк улар ер тебихи кайтаранда калбыппыт өсө хасан кайдак булу туук келин түйө билдебет деп курдук наха манык тугу эреер бээң эми түргөнүк улар ер түргөнүк толкуйдур элбак жылыны теңинен оңорор буллакана манык тух бээгар эреллех бээтигер эреллех жоннор үйелери дегенибин хеп колбор бул мен эки эйгени теңинен тутар боломун түргөнбай деген күнүс эн үлөгар олог элелигин кээ келеңинен поэт болон каалаган тылбыт эми даганы биле хүдер кескел хүдер туруктаах тен куттанабыт бир түнен тылы өрө тутан тылы манык баалы хатаахын эми сүрдээх күстээх күстээх бул суруяргар даганы эн нучалы тылбаар бала хаддарагыны мана хакатыппык мана хакалы хадда хатиякка өйдөн онук төбөн куру күлели хилжер мен хака литературатыгар үшүгөй айымнылар үшүгөй кохооннор кепсеэннер сеэннер улахан романнар улух үксүү элбий турдунар ол айымныларынан бу билген же аандойдуга таксар кийнелер төрүү турдунар ден багарабын онна тух бу сир түннүгө кырайы үөрөтечилерге мен бу түгөннөн туханан сүгүрүйөкпүн баарабын кинер буор боско сүрөктерин баатынан бу дойдуларын жоннорун үйетитен каалар тухугар бу түгөгө көстүбөт үлөнү толуруллар онун оннук нэхилекке бир эмите оннук кээ баар буллаганы оннук жоннорготун өрө тутуң оннук жоннорготун карыстаң кини баар буулан эхиги үйетияга тиянын бииге дойдубут бу тоусун саха олокпут кас билдим аны түгөне үйетиян каалар наха чүгөй этиинден бу бүгүнгү бири бүттүмүктенер болло онтон мен арылы дуйдак коонунан жакталарга тухайыкпын багарабын катың эмие күннээх жыллаах жактар курдук жылгалаах саахын саары чыккылаах сайын каары сырбаахылаах күхүн көмүс ытаргалаах кыхын кыры сухуактаах катыңчааным күн ыраах туура теппит чыккылаах туура түхүөх ырбаахылаах көмүс кетер багалаах онон сака сирин жакталарын кыржык тааны арылы дуйдаах эппитин курдук туура түхүөгөң көмүс кетер ыралаах онна каладайдаах кере баакылаах этинник этинден биги бүгүнгү берини түмүктүүбүт күндү доготтор эхиякка баруучу кейи этеңге болууну багара каалабыт